Kia ora, nau mai ki te whānau o. Ki Tauranga Matua! Aroha mai mo tēnā, heoi, ko tā mātou i tēnei wā. E whakamārama atu ki a koutou, he aha te tikanga o tēnei, te tohu o te tikanga. Ko Nukutai me me hanga uri o Maui Potiki te nana kiia Ko tēnei taku whare nau mai ko tomo kiia Ki taku waharoa whakarongo ki taku whare kōrero Ka puta te ia o te oro oro o te whakaaro mai taku pūmoto Toru na wahana matua o te tohu. Te wahanga kahurangi o roto me te koruru. Anei na korero whakamārama. Tēnā, tirohia te maunga o Tāwhiua. He rite tōna āhua ki te tapatoru nei. Anei te pūtaketanga o te wāhanga tapatoru o te tohu. Titiro mai ki te awa o te Rangitaiki. He tino kahurangi tōna āhua neha. Anei te pūtaketanga o te wāhanga kahurangi o te tohu. I ngā wā o nehera e kitea whānuitia tēnei koruru. I ngā pātūwatawata puta noa i te rohe o Ngāti Manawa. Engari ki a mātou te piro. He whakanui hoki i te tipuna taketake o Ngāti Manawa. He aha anō te tikanga o te tohu? Anei. Ko Tāwhiwau te maunga, ko Rangitaiki te awa, ko Rangiharu te tangata. Nau mihi mo te whakarongo mai ka kite ano.